Full episode. Kinapaidam. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ka di dahi taing sangpat mo, bayaw. Dagitoy man lako mi akamuti bayaw. Ibatik man pa dito'y balayaw. Tamasa pa mapanilako ni kabagis mo inton bigat iti ilay. Ibatim laeng, bayaw. At dayo kayo mat ngamin iti kalsada. Ijay mo't ngamin ti ayan ti talaon kan bangkag may bayaw. Wan matkit di ikabil mo lang dita. At damat day takalapaw dita arubayan, nalawa mat. Imbaglakit din ta sidag kayo iti kalsada pang ibatbatsan iti karga bayaw. Si kakid di mat bayaw. Awan mat sabsabalik ka datayaw. Ibati ulat tan, wadda kargayaw. Imbag may tanakasangpit ka manan balasang kaw. Naglib ka kadimanan iti trabaho, tanakaawid ka. Holiday ngamin iti Biyernes kan Lunes, nanang. Sa Sabado kan Domingo. Iso amanumat nga aldaw nga awan trabaho mi. Sumagmamano nga road nga aldaw nga awan trabaho yaw. Wen nga rod, nanang. Iso ang nagawidak. Angam, kastumot ngamin ti balay tayo. Apay kumatibalay tayaw. Anya ti parikaut. Adayo tayo iti kalsada. Apay no agpaaramid tayo mat iti balay tayo iti asidag ti kalsada. Adagagpay susular ko iti igid ti kalsada. Mayat sa nga agpay suwa no agbalay tayo mo ijay. Wen, nanang. Tapno asidag tayo iti kalsada. Agudong kayo kadianti. Aglugan kayo dito'y tricycle ko. Malaman nga road barok. Ibagkat maw dagiti nakasako akabutay tay kargam. Nanti. Itay pa ngamin nga gurura kiti pasaheros ko. Nga mawan sa mo tagudong. Himbaglakit din tadda kayo pasaherok. Nay, ipaspasagid mon samay nga mga nusanak nga agbayad baraw. Ha? Agbayad tapasahero sakit nga raw. San matakas tanti? Imbagakla nga itayak pa nga gurura iti pasahero. Minta nga rudan, tanay umaldawan. Imbagkat tawan pa iti adoan nagatang dagiti bayar. Nagbodot ti panawan. Nagregat ti magna nga agawid no mapan makitsinda da tao. Ano santa Tadi to ikat nga rod ti ayan ti balay tayaw. Gusto ti imbaga ni Brenda. Nga kumama balay tayo ija asidad ti kalsada. Anya nga iti ubrami ti igit ti kalsada. Agbilang iti aglabas sa lugan. Makabanog mga mintimag na nang runa no napudaw. Imbatik ti daddo maginatang kaw ija balay da kabagay stadyak maawait. Anya timbati mi jay. De bagas Inkanto alaan tadyak maawait. Alak to Jenwang. Tainak ipasagad. Tanadagsain ti bagas. Saan ka de nga damot solaryo dito asidag ti kalsada? Apay, di yu kayak ti agbalay dita hoy. Kayat kumot ngam ko naman nga minikadyo nga awang kanuma obraan may dito iigid ti kalsada. Wan mo't kit di Umadayo ti pagbangkagan kan pagtalunan nano dito'y kayong agyan. Sana balay? Tada magkidi di balay ni kabagis ko, pangibat-bat dyan may no ada mapan may ilakaw. Nasingpot mo't kit di di ipag mo nga isa, tasaan mo't apaidam. Ikan mi matkit day, kadagiti mula may no agapit ka may. Awan samot nga men, tinalawa amulaan da, akaslaken nila kay mo. Kasapulan dagiti anak ta ti pagadal da iti kolehyo lakay. Kasanungay, katawan mat kwarta pagadal da. Apay no ilako tapay ti sular akaraip ti sular damanang simang akabagis mo. Imbag kadakwada ta amok nga da kwartada. Ay sayang at tilote no ilako ta. Napatag tilote wano sular. Saan matkit di asayang, tapagadal mat dagiti ubing. Napatagmat ti adal lakay. Wan matkit di
Sayang man, no sanda nga agtuloy iti panagadalda. Nakaumay kayo dito'y balay. Ada ka di importante nga ibagayaw. Ibagamon at igagara talakay. Kwa kumamanang. Kaya't mi nga ilako kan katilote may, akaraip ti sular mo, ijaigit ti kalsada. Apay nga ilako yaw tilote yaw. Kasapulan dagiti ubing iti panagadalda manang. Kahit numaibaws ti paglakwan yaw. Anya nga iti pangalan yaw manan iti pagtuloy da nga agadal. Kabayatan nga dapay usaranda, akit mangiremedyo ak amanang. Ang gurnungak, tapno agtuloy damatlaan. Kasapulan matkit day dagiti anak kaw iti pagbalayan da numadanon ti tsempaw. Iso sige, gatagak ti bagbagayo alote. Ay na, agyaman kami unay manang. Maka-enroll matlaangan tay maysa. Anya ti kunayo, nanang? Inla ko da ulitag ti lote da ijaigit ti kalsada. Wan, nalakalaang ti panangilako na tatinawarak. Imbagak abasit laang ti kwarta tayaw. Nalakaan nyo ang arod, nanang. Imbag tay manugot da in San Peter, nga ilako da. Kat awan pa'y bukod da abalay. Makikabkab balay da pa'y lang kada ulitag. Kanya nga rod ti mabalinan da. No kasapulan ka no nga rod ti anak da nga agadal. Uray, tada tayo ti mairanod iti lote da. Kukwa tayon ti lote. Nababapay a presyo. Iso nga rod aginatang may kantatang yaw tanalaka. Masaya ang anak, tanalakalaang mo ti panangilako talakay. Saan ko kumamat nga itad? Hanggang tawar matatawar ni manang. Nang runa idiimbaga na nga awan mo ti sabsabalay. Ay, anya nga rod ngay. Makaadalakit di dagiti ubeng, mabalinan. Diyak lang amin ninamnama akas jay laang ti paglakwan ta iti lote. Igid pa iti kalsada. Anda ditan. Nalpasan ang nalakaw. Masapul nga ibagata ka dagiti ubeng, nga igada ti agadal. Tanaglakwan iti lote, ti pagadalda. Wan lakay. Saan nga hinaramat ni kabagis mo ti utak na? Inla ko na ti daga iti nalakalay nga presyo? Uraya, takabsat nakmutan ang gatang. Sabagay, saan nga imadayo ti daga iti sabali ata, tagkaraip damot lang iti lote tayo. Masapul nga iparukod ta ti daga. Paikan iti alad, tapno di na may babawi ti daga. Gusto ta ko nam, iparukod taman nga agpaiso. Amangan no tila maitudtudo na pagpatinggaan ti bedeng. Inton bigat metlaang. Inak mangibaga ti surveyor amang rukaw. Apay anala ka ti panangilako iti daga, tatang. Ay, uwan nga raw anak. Nailawan kami matan anagwan iti tawar da. Tawan kano ti sabsabalay. Sapay ni Antisima, kat addama di akababalin na numaminsan. Uwan nga raw da. No kumaraw, kahit napanakkel da. Uray ni Uncle, agpada da. Ay, san lang nga isuda. Pati dagiti kakasinsinyaw nga anak da, kat nangato ti purwada. Isu ti ugali ti naganak da. Isu akas tama ti ugali dagiti anak da. Italang mat nga adda trabaho ti anak da, sada kasjay. Idi awan trabaho dagiti anak da, sanda mat katakas jay. Kita manlangan ti maramidan ti kwarta. Gaputadon ti kwartada. Nagbaliw matan ti ugali da. Damag ko nga agpaaramid ka no dananas himang iti balay da iti asidig tayo, nanang. Wansa ka na ho. Nakalagip na nga agaramid iti palay da iti asidag tayo. Tanagatang da ti sular ti kabsat na ni Sanjo. Manayunan man nga roden ti karuba tayo, nanang. At damanin kamaritis yo akanayon.
Saan ka di kaadalam ti may sa kadagiti anak na? Wan, nasayaat pa imat idi. Ngam, manipod ada trabaho na ijay syudad kat nagbaliw matan. Nang lipat san. Kastaya. Na, kasla imbangan na nga rod at ikwarta iti nagbaetan niyaw. Kastansa tay kunada ang nakaraman a baed, nanang. Gumatangak man iti mantika, tawan met gaya mon pagpritok iti daing anabatbati ijay balay may maray. Aguray ka man gayam. Agpaiso ka day, akasla nakaraman abaod ni ipag mo, maray. Ha? Nakaibaga maray. Aduda amang ibagbaga. Kunada nga agbalay damot ka no dito asidag. Agkakaarroba tayon ton Mabalindalat tamot ti agbalay. Tada ka nga rod nagatang daaloti dito. Ay na, di mula imbagamot ton kanyak. Nga dagayam lakom, tasyak kumantigim matang. Nalakakano ti panangilakom. Ay, amukla ko mga interesado ka. Ay, kat imbagakan ka Ay, sayang, maray. Ada impaw iti anak ta. Aramatan ta kano apang balay. Pag isaw, adan pagbalay tayo di igit ti kalsada. Ang masapol amaaladan amin ti aglawlaw ti naiparukod ta. Ay, wala. Masapul nga awan makastrak adingwan ti kaaroba. No adda tayo to ni Jay, bantayan tayo na imbag ti inaladan. Mangala tayo to iti naunget nga asaw amang bantay. Nukas dyan nga umay tayo agubra dito'y talon ken bangkag. Masakupan pa'y gayam di dakilapon ti manggay Jay. Isungarod nga imbaga kasaan da nga agpurpuros iti bunga na. Ay rumbang lang, tanangina ti bunga ti mangga. Ingka man manguli iti bunga ti mangga, tapangalsem ko man dito'y kilaw na pasayan. Nangalaan nyo ti pasayan, nanang. Inlako ni Baldo. Nagkapuda ngamin ijay igid ti baybay nga ayan ti kabagyan da. Sige nga rod, tainak mang puros iti mangga. Naiimas da ita akilawain. Jumping salad ko naman. Ala, ingka nga rudan, tamangan tayo apaman amatimpla ti kilawan anak ko. Ewan nanang, mabitak lang. Apay nga kutkut iti sagati mangga. Itsan mga gang-angin. Lalaki di tao ijay. Alaak man ti ati tag-abulong. Tadorodor man. Itan, dorodorok ti sangati mangga kastoy. Neng, sakta ito yan, te. Di dakdoro-doran. Ay sinalbag ka. Apay nga agtaktakaw ka iti mangga. Pag-alsam nila ang iti pasayan, ante. Saan ko mataburasan namin? May salang matialaag. Apay adi mo impakada nga imo na, sakbay anang ala ka. Anday umati balayo, ante. Alangan na mapanak pa ijay, gapulang iti may sa mangga. Bumaba ka ditan. Saan mon nga ulitan ti agtakaw iti mangga? Bagbaga am ti anak mau, ta saan nga agtaktakaw iti mangga? Kunak man no saan mi apakabasulan ti mangala, tamula pa'y laeng dagiti dadakkelyo manang. Uray mula dagiti dadakkel may. Tamasakupak ti nagtakderan ti mangga. Kasta aya manang, pasensyan tasigod mo ngamin makapuros kami iti bunga, idi adda pa'y dagiti dadakkelyo. Siya kon timang bubwes. No idi pa'y aday ditatang timang bubwes. Kit mabalin nga amin tayaw, mabalin ang mga la iti bunga na. Naimbag ta nagsabat ta kabagays. Ay una yan. Gapula ang itimay sa amangga. Ibagamon nga agtatakaw ti kaanakam. Tanya ti awag mo iti mga lala iti di na kukwa di na impakada. Ay nalabas ka mat. Mula mat dahi di tatang ti mangga nga ipapaidam mo. Ngam kukwa kun ti daga nagtakderan ti mangga. Una yan kabagays. Mayat ka di tirik nam,
Abo ko dam tibunga ti dakkel a mangga. Apay, tultulungan na ka day abang baybayan iti buwis ti dagaan nagtakderan ti mangga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawa sa napuluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawagan ni Simang ni Peter akaanakan na ang agtatakaw. Gapu iti panagpuros ni Peter iti bunga ti mangga. Iti may nga aldaw ang nagsabat da Sanjo kan Simang. Adda na ibaga ni Sanjo iti kabsat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ngam, kukwa kaon ti dagaan nagtakderan ti mangga. Una yan kabagis. Mayat ka di tirik nam. Abo ko dam tibunga ti dakkel a mangga. Apay, tultulungan na ka day nga agbayad iti buwis ti dagaan nagtakderan ti mangga. Awan kat ti masapulyo kada tao. Isu anapan nakkel kayo. Ngam sapay la ko mga rod. Tagnanayon anarang ay ti panagbiagyaw. Rumang ay kami tanagagat kamay. Saan nakas kada kayo asadaut? Saan kami matasadaot kabagis? Madama pa'y ngamin nga agad-adal ti anak may. Himbagkan ka tadan trabaho ti duwang anak yaw. Anya tinagsaritaan nyo kini kabagis mo, dalan. Sintero na kiiden ti panangibagbagak nga agtatakaw ti anak na. Makita man no anya ti Masakbayan dagitang anak na. Umapaldan sa mo't kadagiti duwang anak tang agtrabaho ijay syudad. Lakit di Nilaang met Peter at tricycle driver ti agsapsapol nga anak da. Manulaang met ti masapsapulan na iti agmalama pa nagpasada na. Saan met unay nga do ti pasayros dito? Adda ka din nakasaom nga agtrabaho iti ipaparamid tabalay. Radda, mangrugi da inton bigat nga agtrabaho. Inakbantayan ta kontrata mait. Ang mga nusinsinan ti aramidan da. Ay, wala. Awan lakit diti pa nagtalagkaw kadagiti agtrabaho no saan ida mabantayan. Kunak man no gumatang ka, anya ka ditikit kitaam di tabanger, maray. Adumot ti trabahador daman ang Simang. Dakalakit day ti paaramid da abalay, maray. Anya ngay nga rood kat adamot kwartada, mare. Ang addaan daman, napaidam damot. Ha? Apay? Pinaidaman da ka di, maray? Nay, kunak man no saan da ka apaidaman, ta nasaya at kayumot kadakwada. Kaano imbaga na pa'y nga agtatakaw ti anak ko, gapulaang iti bunga ti mangga. Naa, kunak man no kukwayo amin nga agkakabsat ti poon ti mangga, maray. Dayta ti amumi, mare. Ngam kuna na akukwanan, tamasakupan ka no ti dagana. Isu ka no ti mang buy-buis. Oray man no iso ti mang bubuis, no kayat na ti agparano. Nakawit ka matmanang Brenda. Umay ko man kitaan, numalmalpas matlaang ti balay mi. Mayat samo ti trabaho mi ijay syudad. Awan ka di ti mabalin asarkan mi ijay, manang? Narigat ti sumurak ijay opisina apagtrabahwak. Janitor lang kat masapol nga addad 2 taon nga experience na. Unay ka ti klase na day nga opisina ngay, manang. Ada ka di experience mo akas para dalos? Ubingak pa'y katagdaldalusa ko ni Jibalay mi, manang. Diferensya ti panagdalos iti basit abalay,
Kan, itidakkel apas da. Ni Brendan samot niya kadwam itay amagmag na anak ko. Simbangpot ka di manan. Wan nanang. Dinamag ko, no adapay mabalin asarkan at trabaho ija ayan na nga opisina. Ngam, kunana anarigat kano ti sumrak ijay. Apay ka no anarigat. Agsapol da kano iti 2 years experience, nanang. Apay nga ididamo na ti sumrak ijay. Kinasapulan da ka di ti 2 years experience na. Kat naggapumot dito'y away, sakbay anapan nagtrabaho ijay. Di na siguro kayat amaada anak mo't iti trabaho. Tapno isula ang timako na nga adda trabaho na ijay syudad. Ay oo, nahikat ti kinapaidam dagita a pamilyan. Agpapada da amin apaidam. Di da kayat ti maartapan. Adamat ni Manang Brenda akasinsin mo, Manong Peter. Adda ka di? Imay na siguro kinita ti paparamid da ang balay iti asidag tayo. Agpatpatulong akan kwa na, ta sumrag ako mamot iti pagdrab-trabahuan na. Ngam ko na namot anarigat ka no ti sumrak ijay. Lipate mo ti agpatulong kenkwana. Imbag pa iti sa bali a tao, tamatuluhan na. Ang amda tayo akaruban na. Api akas jaya kasinsin mo, Mano. Kasinsin ko ngagpaiso. Ngam di nakibilbilang akasinsin. Oray di na kaibilang akasinsin. Tagkadaraan kayo, Mano. Nagbaliw siguro ti Darada Kaputa nagtrabaho ni Jay Syudad. Day tatay ko na, day ti Tagalog nga, ibang klase. Talaga nga ibang klase da. Another da. Pinukan mo matendag iti babasit akay kayo amulak manang. Sayang. Idinagrukod tayo kat maalak met dagita. Saan mo kuman a pinukan amanang? Tapakairanudan tayon to no agbunga da. Manuaya dagita kay kayaw. Tabayadak ti bannog mao a nagmula. Saan ko mat apabayadan manang? Masaya nga naklaeng tapinukan mo. Katne, medyo dadakkeldan. Tapno da panggapwam ngag trespassing ditoy masakupa kasta kaday. Na, anya nga ta tinapasamakan kadagiti kalding. Ay inak man kitaan. Dagiti kalding yaw! Saan nyo nga ibulaw? Sa umay da dito'y naladan! Nakapagod ti inada, Manong. Saan pa'y amabalin nga ipagod dagita tababasit da pa'y? Uray babasit da. Tadasa ka da. Umay da asakan dagiti masetas ditaw. Ay, inabugyo ko man Manong. Saan nyo abinarsak? Nay, agpilpilayon ti maysa. Manutingi na tisaka na day tanga urbaw. Tabayadak! Ha? Lakwan nakman iti sabon mo, Maray. Kumusta nga iti kalding yo abinarsak ni bayaw mo, Maray? Dayjay, napilay. Kaslag sigsig king amag na. Binugaw na latta ko man, di na ko mabinarsak ta urbon mo't dayjay. Manipod imay da ditoy. Isudan samot ti agari, di ta masakupan yo, Maray. Ay, nasa umon, Maray. Kasla inaken ama anak ikaaruba. Pati manok may amapan di ta arubayan da. Palsiitan ni Manong Kadyaw. Perwisyo ti itdenda kada tayo akaaruba da. Ay, mala, yag mun tiga gatangag, Maray, ta inak aglaban. Lakwan nakman no anya tilakom di tama sida. Adda karni ti manok ken baboy, Manang. Anya ka di aya ti kayat mo agatangan. Kagudwa kilo ti manaw ken kagudwa may tababaw. Paglao kakman nga iya dubaw. Ay, uwin gayam. Adaman damagag. Anya ka di ti pa nakaawat mo iti kunada kasla nakaraman baod, Manang. Apay day ta nakaraman baod ako nam. Apay adamdamagam kanyak. Ay, uwin ata, kayat ko amaamuan no anya dayjay. Tajak nga rod ammo, Manang. Day talakit dahin ti saan mo nga amaw. Tay gatgatangag, tay nakaglutaw.
Apay nga aging dadamag kayo. No anya ti kayat asawan ti nakaraman abaed. Kat isoda mo ti madakdakamat ang nakaraman abaed, nanang. Masurunak namin kadakwada. Ang masapul nga agin sa saya atak. Taka na yung damot nga umay gumatang dito. No kasta, kinaplastik nga ro ti ipakpakita yu a kinasaya at nanang. Tapno saan da amapan gumatang di tabangir. Anya pa'y ngay. Customer nga rod ako nada. Sa bagay. No mapagura yu ida, di tadan bangir amapan gumatang. Iso asiriban mo't ida. Tapno dito'y da gumatang. Uray nagalas tiyo galida. Di ka kadi agpasada, apay adi ka pa'y larumwar. Urayek pa makalugan ni Insan Brenda. Nagado ti kargana di tabatog ti balayda. Di kad nasaya at tadan pasaheros mo. Di nan tumot lang bayadan ti husto a pasahe. Ibaganan tumanen a libre. Tawan sabsabali. Kaya nagngina ti gasolina. Ay, no apay matakas tadag ita Kayat dati agpailibre, ngam di damot kayat ti agparanod. Paidam atat tao. Imbaglakit din Tas saan kayo wakas day nanang? Pinagbaliw ida ti kwartada, anak ko. Saan damot asigod akas jay ko? Agturpos kumamot ti may sa kadagiti kabsat ko. Tapno maadaan mo't itinasayat at trabaho. Bareng ano agturpos ita atawan. Nanang, gumatangak to iti orchids nga ikabilyo dito sangot ti balay. Inton maaladan analaing ti aglawlaw. Tapno saan adadailan ti dingwan ti karuba. Pabayadan nyo ti madadaol ang masetas ti akin dingwan ang magdadaol iti masetas. Ay lakit di Naglalay nga ng dagita. Taapay kat ngamin abulos ti dingwan da. Barsakan nyo no adda ngamin umasidag adingwan. Tapno di da makastrek iti inaladan. Adan binarsak ni Tatang Mau kat uray la napilay. Kasta, tapno di da marwam. Tangdanan ka man, tagibunag ka kadagiti daddu magargaret may. Pangipanan nyo ka di? Alaan may jay balay, taiyag dito'y baraw a balay may. Una, umay da kayo tutulungan nante. Di da kong tangdanan. Ay alaman nga raw, awam mga minsabali ang makita kababali na tangdanan. Ada kanuman na panan, dagiti daddu maakaruba. At da ngamin nagpabunag iti mangga ita, ante. Isuti na panan dagiti lalaki. Napanda nagbunag kadagiti nabura sa mangga. Jay malaki di refti na dagsin Jay daduma nalagan matay. Saan ka day jay gripo iti arubahan da sanjaw? Kat gripo pa'y lang day di tatangyaw? Wala, iso nga dala takarbengan ta makisak doy jay. Nagasgasat da. Ta itilang arubayan da ti ayan ti gripaw. Mabalin la ko mga ibagkat na jay agripaw. Taya sinag dito'y arubayan. Wen ko ma, tapno saan na masapol ang makisakdo kadakwada. Kukuha mi nga kakabsat day jay. Iso akarbeng aklat ta ti mapan sumak daw no kayat kaw. Papanam, nakasukat ka mait. Inak gumatang iti house kandakil atang kiti danaw. Tay kabit ijay gripaw ngagturong dito'y balay. Nabababa nga agpaiso ti balay ngam di tayan ti gripaw. Nalakalang asumang at ti danaw no mabumbaan ti gripaw. Dayta nga raw tinapanunot kaw. Numapon no ti tangkay sana parikot ti danaw. Ken kabilak tumutin iti gripo ngagturong iti lababo ken banyaw. Ay, mayat ang araw ay nagnamaitan. Saan ta na sumakdaw? Nakita yung kaditin sangpat ni Uncle Kadyo, tatang. Anya ka diti kunam nga insangpat na. Dakkalatang kiti danaw. Gan nadapay host, tatang. Indisagda iti jeep itay. Gimatang iti tangke ti danom. Katawan pa'y mat impakali na abubon. Sa maysa,
Dito'y lang matarubayan tayo ti ayan ti bubaw. Mas dawak nga no tatang. Pagtaudan nga ta ti danom ngay kargada iti dakil atangke. Anya nga tati plano day tabayaw ko apaidam. Inununada ti gimatang iti tangke. Ket awan pa impakali da abubunda. Nay, anya nga iti aramida mo bayaw. Igalgalot mo matehos di tangarab ti gripaw. Siyempre sirib lang bayaw. Nubumbak da ito'y. Mapan di tatangki may ti danom na. Nagnamay kamin ti danom. Ay, saan matamabalin tamaabot ti danom ti gripaw. Umanay laang mat nga usaran maiti tsimpo ti kalkaw. Imbag kumaano pa nagtutudaw, tamabalin mong aramidan ti panggap mo. Saan may tamabalin nga iparit mo ti pagbumbaan takukwa ti pamilyayo da ito'y? Saan mula nga kukwa? Sa bali matante sa bayaw. Heh. Inkaya ba ni Manang Simang? Tagsasarita tayo itinalapat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawa sa napuluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinapaidam ti pamilya ni Kadyo, kat idinalpasan ti balayda iti asidag ti kalsada. Napanunot na ti gumatang iti dakal atang kiti danom, tapno alaan na ti danom iti gripo da Sanjo, kat dita kinasarita ni Sanjo ni Kadyo. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serya tayo itaalawa sa napauluan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mo mabalin nga iparit ti danom iti pagbumbaan niyaw? Takukwa ti pamilyayo da ito'y. Saan mo lang nga kukwa? Sa bali samot ng tisaong bayaw. Inkayaban ni Manang Simang, tagsasarita tayo itinalapat. Ay talaga nga'y nakayaban ni Manang Mau. At dakarbangan mi mat iti danom. Saan mi nga iparit ti danom? Ngamday tabumbaam apunwam ti tangkayaw. Maibusan ati karga ti bubawn. Anya ngayon ti usaran may. Inakayaban ni Manang Mau, tagsasarita tayo. Inkalang ayaban. Ay, no sumakdo kayaw. Mabalain. Angam no kunam abumbaam. Awanan Awan ti mabate kat awanan usaran may. Apa yan? Tanagbiit ka? Binombaam ko man tapno mapantidanom iti tangkay. Sana kaya't ni kabagis mo nga isilpok ti hos iti gripaw. Apay kumadi na kayat. Kukwa na kaday ti danom. Kuna na mait, ano kano saan natutudaw, maibus kano ti linaon ti bubawon. Mapanak man, kainak pagsasawan ti sinalbag. Intan, tapno maigalot kumatan ti house iti ngarab ti gripaw. Nalipatan nan samot tayo, ako kwame nga agkabsat ti gripaw. Intan nga rudain, kitnay, jak pa'y nakargaan ti dakkel at angkay. Narigat ti agawit iti danom amapan sumakdaw. Asinaw tinangtad ka iti karbagan amang iparit iti danom. Saan ko nga iparit na sumakdo kayo, Manang? Ang amnubumbaan nyo ti danom na. Kasano kami matangay? Gumatang ka mat iti tangkim takarga amay. Anya ngay ti ikargak, no inkargam matan iti tangkiyo, Manang. Sa maysa, siyak mati akin sakop iti ayan ti gripo. Siyak mal ti mangbubuwes, akas iti kunam ama ipapan iti mangga. Apayan na pan iti mangga ti saritaan. Danam ti pagsasaritaan ita. Idimbagam, asika ti mangbubuwes iti daga nagtakderan ti mangga. Adda ka dinangag mo kanyak, Manang. Kukwam laang ti mangga,
kat kukwak mati danaw, manang. Sinalbag da ijaya na Sanjo. Minaysa anak. Imbaga nakit den, ti imbagak mat asyak timang buboys iti daga nagtakderan timangga. Sumatan ti imbaga na. Iso kanumat timang buboys iti daga nagtakderan ti gripaw. Awan mo sa balya pagsakduan, no saan laang nga ijay ayan ti bubaw. Manggala ang ti imparit ko. Mas importante ti danaw nga imparit na. Imbaga na matkit day a mabalin talata ti sumakdaw. Ngam saan na mabalin apunuan ti dakalatang kay. Papuskulan na ti rupa amapan sumakdaw. Pudno ka day, amatsanan ti danom na no kalgaw. No mabayag asaan ngagtudaw, matyanan, maabot ti danom na. No kumasa na madlaw nga agbumba ti tao kat inakbumbahin ni ti rabi ay. Mapuutan da, tanaungat dagiti aso da nga agtaol, nang runa iti rabi ay. Medyo adayo mo't ti pagsakduan nyo, amanang. Naubog ka da iti pagtataudan ti danom yo ditoy. Para kada kami laeng mo't tasaan unay naubog namin dito ayan tayo, manang. Adamot danom ijay baba, masapol nga aganos adayo mo't ngamin. Sapay kat sumang at no agawid. Nagrigat ti agisang at iti danom. Day tamo ti rigat na ditoy. Danom ti numero 1 aparikot no kastoy akalgaw. Imbag no agtudaw. Tamabalin lata ti agtaya iti paglabaken mausar iti banyaw. Iso nga rod nga ijayan baba ti paglabaan ti kaadwan no kastoy akalgaw, manang. Nay, dagita sa baken da dumaamula yaw dito'y masakupan may. Ikatan yaw kat ialis yaw dita masakupan yaw. Apay no baybay antayon. Tauray pagraranudan tayo no agbunga antay. Inton kun ibagayo ako kwayaw tinagtakderan ti mula. Ikatan yaw, tayalis yaw dita arubayan yaw. Nailit mo't nga ro dito arubayan mi antay. Di taan na pailangan ko ma. Sige, tadapay papanakantay. Na, pimbanawan. Parutak man kit day kat ikabil ko dita arubayan da. Amang ano intun dumteng ti panawon kat ibagada ako kwa da ti minulaan da. Ay, saan mabalay? Nay, pa yun dagiti sabakan da duma akayo nga dada dito arubayan anabag-out. Ha? Sus. Binagutlaki din ni antisimang nanang. Imbaga na ngamin itay nga yalis ko. Hanggang mawan ba't nga rot pangimulaan. Alam na, imulak di tatengat ti arubayan. Nalabas mo't day tanga ikit mo. Uray ko mano inyuray namat nga agtudo sana pinarot. Tapno saan amagangon no ialis. Sa payawan nga rod na mapagsibog. Nagalas ka ti aramid da. Tawan pa'y konsiderasyon damat. Ay, anyang arod no iso ti pagragsakan na. Ala, bayamon anak ko. Nalinis gayam ti arubayan, no maikat dagiti adu anay mula. Pinarot ko na. Tama nga no ibagada ako kwa na tinagtakderan ti mula. Taisuda ka nga ron tinangimula. Maya tinaramid mo bakit? Di da maibaga ako kwadan tinagmulaan da. So pinarot ko na. Tapno maikat di taigid ti masakupan. Kitain taman no pangimulaan da kadagiti pinarot ma. No kaya da ka mapanday mula di ta kalsada. Awin gayam, daman malagip ka. Naibus siguro tinaglakwan na idi iti sularda. Maminanungay adi maibus ti kwarta. Awan siguro na. Ngem tilo ti aginatang ta ket addapay. Naulaw da. Tanalaka ti panangila ko da iti dagada kadata. Yaman pa'y tagturpos ti anak ta. At dan makuna adi adal nga anak ta. Makapantay jay syudad nga agpagraduar lakay. Maragsakan ak.
Ta makaturpos matlaangan ti anak ta. Ijay lamaysan ti saan pa'y. Sapay kumata makasapul ad agos iti trabaho na. Barang matulungan nanto ti kabsat na. Kahit saan taunay amarigatan. Namnamaek met day talakay. Naibaga na met ide nga agtitinulong. Tapno lumungaw tayo iti rigat. Uray awan daga tayo. Uray na pukawan tayo iti lote, wenno solar. Nulakat makaturpos ti anak ta, mabalinan. Imbaglakit din tainggaed met ti anak ta tinagadal. Nagpagraduar mo't gayam ti kabagis mo, manang. Nagpagraduar ko nam. Nagibagakin ka? Limabas na mo't anasapsapa. Dinamag ko no papananda. Itakano ti panagturpos ti anak da, iso ang nagpasyudad da. Kasta ka, day. Awam mga minimbagbaga kanya kag pagraduar da. Ay naadanton anak da adi adal. Sapay plano kano di anak da ti mapan iji abroad nga agtrabaho. Pangalaan da ngay mo, iti pag-abroad na. Day tala ti jak amon Nung ay adamot iduldulin da di ta kwartada. Di da ko man inlako ti sular da kada kami iti nababa a presyo no adda kwartada. Apay kasta ti jar mo asimmang pait. Anya ka di tinadamag mo, iti ipapan mo di ta store. Nasa Unilete. Napan ka na da kabagis iti syudad. Apay kung mamapanday jay. At ka di kwartada, tapay amapanday jay syudad. Agturpos ka na da anak da. Agpagraduar da. Anya? Agpagraduar da ko nam? Ay, kaano lang di panangila ko da iti solar da. Ita, agturpo siya, inti anak da. Isu nga raud. Jak ni namnama nga agturpos ita atawan ti anak da. Nay, ada kayo matgaya man. Kumusta nga tinagturpos nga anak yung maray? Ay namaray, paisagsagana jay busti nag-OJT anda, dagiti papeles nga agtrabaho iti abroad. Agtrabaho adagos iti abroad ti anak mo? Anya ay ti trabaho na ijay? Hotel and Restaurant Management ti kursuna. Hotel kano ti pagtrabahuan da ijay abroad, maray. Ay, nagkasatan ti anak mo no kasta maray. Agtrabaho adagos. Ijay pa'y abroad. Sapay kumaa. Imbaga ti busda ang mga alada kanon iti passport da. Tapno daras da makapan, maray. Kayat mo asawan. Ada kakadwa na amapan? Wen, maray. Kaadalan na apinili kano ti busda. Ay na, naggasat mo din di anak yo. Tama ka abroad adagos. Imbaglakit din ta ti employer da ti makaam mo iti magastos da amapan. Un nga rod bakit? Urain inutan da nga ibawas iti sweldo da. Mabiit damot siguro ang mabayadan ti magastos da no makatrabaho da lakit day. Isunalaan ta. Ay, mayad dayo ti anak ta. Wen nga rod lakay. Ang arapaap namot nga minti makapan ijay abroad. Saan mo't mabalin apawilan ti kayat na? Ay baglakit din taado da nga agkukuyog amapan. Ikararag tayo laengen. Amayat kuma ti matumpungan na trabaho ijay. Ken nasaya at kuma ti kasasaad danto. Anya di nang ko nagsaritaan nyo kanina na ay sa nanang. Abroad kasla ko na yun samat. Jay katurturpos nga anak da. Inrekomenda ti boss ti nag-OJT anda amapan agtrabaho iji abroad. Kasta ka di? Damo na ti agtrabaho kat abroad adagos. Magustod siguro ti boss ti performance da. Iso nga inrekomenda na amay sa kadagiti pagtrabahon da iji abroad. Man ti kasta. Ada siguro gayem ti boss da iji abroad. Kat ada hiring. Iso amay sa kadagiti napili ti anak danana ay sa. Kasta ka nga rod. Masigurado ka maartapan danton damanang simang. No makatrabaho iji abroad ti anak damari ay sa. Podno dayta.
Nanang. Anya itayan tigatanga manang simang. Ay, awan. Umayak lang makimarites. Ada ka di baro adamag. Awan gamit ti arabidak ija balay kahit. Adda baro adamag manang. Ang jak amo ano pakaragsakam da ito yung saan. Anya gay dayta. Ibagam garudan ano anya dayta. Makumikum mo, di ka anak amang ipagpag na iti papilis na. Taagtrabaho ka no, iti abroad. Asinawa ka anakak. Di mala anak ni Aisa ti ka anakak ditoy. Iso nga rod, tidakdak amatak manang. Jay katurturpos nga anak ni Mari Aisa. Adda ka no mga lakadakwada iti abroad. Mabalin ayamat tikas na. Kawampay experience na. Nakita da siguro kabaalan na idinag-OJ ti manang. Jay kanumot boss mismo tinangirekomendakan kwa na iti employer iti abroad. Saan mo ka di amakit-kita dya kasinsin mao ijay syudad? Dya anak ni Aisa. No daduma kat makita ka lumabas amapan iti pasdak ti hotel kan restaurant iti asidagmi. Apay ka di, nanang. Ang mga no day tadakda kamatam apasdag tinag-OGT-an na. Nalabit, nanang. Tano makitak, naka-ID, kan ada ka kadwana. Tibos ka no day ta restaurant. Tinangirekomenda ka da kwada ngagtrabaho ija abroad. Anya? Abroad ko nayo? Nalakaaya ti basta makatrabaho ija abroad. Imbaga ka no tibos da. Ang mga alada iti passport, kan ipagnada ti papilis da nga agabroad. Nagturpos ka din? Nagbiitan ngay? Traisim ka no, tinagiskwilaan na. Papanan nga ta nagita agasawa. Nakasuka damay. Apay adi mo damagan manang. Siyak manan timang damag. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawa sa napuluhan. Kinapaidam, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toing estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.